Syalom, horas di hita sude huria HKBP. Dison au na margoar Embron Tampubolon, ima naeng manjahahon Almanak HKBP ganup ari atau harian di bagasan taon 2025. Di bagasan sadari on, tepat hari ini di hari Senin, tanggal 10 Maret 2025. Ima naeng tajahahon ayat naeng sijahaon dohot lagu naeng siendehonta di almanak ganup ari on. Parjolo hita tu ayat naeng sijahaon, na tarsurat di Psalmen 118 ayat 17. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. Dantagamon ma ate ahu, sai na mangolu do ahu, asa hupajojor angka pambahenan ni Jahowa. Terjemahan bahasa Indonesia, Mazmur 118 ayat 17. Aku tidak akan mati, tetapi hidup, dan aku akan menceritakan perbuatan-perbuatan Tuhan. Ima sahatna ayat naeng sijahaonta. Saonari hita tu lagu naeng siendehonta. Ima na sian buku lagu, Buku Ende nomor 363 ayat 1. Mauliate dok hamuna. Taendehon ma. Mauliate dok hamuna di Debata na basar i. Sai puji ma denggan basana, na so marpahasontan i. O Israel, gigir endehon ma asi ni rohana i, na so hea marparunjungan, saleleng ni lelengna i. Ima sahatna, nga tabege nangkin ayat naeng sijahaon dohot lagu naeng siendehonta di bagasan sadari on di Almanak HKBP ganup ari di hari Senin, tanggal 10 Maret 2025. Tetap dukung dan support channel YouTube dan media sosial saya. Kiranya dukungan saudaraku bisa membantu saya. Dan juga untuk pemimpin gereja, diakonia, ya, mohon memperhatikan kami. Saya ini Embron Tampubolon beserta adik saya lumpuh, tidak bisa berjalan sudah 11 tahun. Jadi mohon topangan untuk kebutuhan kami dan untuk saudaraku yang lainnya, jikalau ingin memberi topangan untuk kebutuhan kami, boleh lihat deskripsi status postingan saya, ya. Dan juga mohon topangan doa untuk saudaraku semuanya. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.